I le Suafa manumalo o Iesu Keriso matou te ofo alofa ma faatalofa atu ai i le maimoaga a Samoa, e le gata i Samoa nei, a o so o se tafa o le kelope o lo o i ai le tautua ma le auaunaga a le EFKS TV. Malo le soifua manuia, malo foi le folau ia i lenei vaitau o le tausaga. O lea foi ua tatou see mai i le tatou polokalame o le Faafeinauga a Tupulaga Talavou po o le Youth Debate o lenei tausaga 2022. Ia, o le afiafi nei, ia o le toe taaloga lea. Ia, e le gata o le taamilosaga e sailia ai a tatou au mo le quarter finals, ia a o le taaloga mulimuli foi lea a le Pulega Fagaloa. Ona iloa ai lea o le toafa, ia o le a saofaga e feiloai i a tatou quarter finals. O le afiafi nei lea o le a feiloai ai le autalavou a le EFKS i Salimu ma le autalavou a le EFKS i Taelefaga. Toe faailoa le laulau a Faamasino mo le silafia e le maimoaga a le atunuu, ia mai le itu taumatau o lena o lo o sao mai ai le sui o le Ofisa o Komisi o Faiga Palota, Tamaitai ia Faafetai Faaoletane Pao. Soa ai lona totonu, ia o le afioga ia Mulipola Mose Tuafoe, tasi o faiaoga sinia, ia ua loa foi lona tomai i lea vaega o le faafeinauga. Ia ae lona tolu i ai ia le alii pule o le EFKS TV, ia le susuga i le faifeau ia Leefupule o le tatou laulau lea faamasino, lautogia mo lenei afiafi aua le faamasinoina o lenei faamoemoe. O le tatou autu e pei ona faia o lenei afiafi, e faapea, po ua atoa ona faakerisianoina tupulaga o Samoa? O le fesili. Po ua atoa ona faakerisianoina tupulaga o Samoa? O lona uiga o lea o le a finau mai Salimu, ua atoa. Ae o lona uiga o lea o le a finau mai le EFKS i Taelefaga, e tetee i le autu e pei ona i ai i lenei afiafi. Toe faailoa a tatou paaga e pei ona i ai le SAB, o le Ofisa o Komisi o Faiga Palota, Samona Rentals, ia faapea foi le fesoasoani mai a le Matagaluega o le Soifua Maloloina ma le Grace Hair Salon. Toe faamanatu i a tatou autalavou, logo muamua, toe tasi lou minute, ia ma le logo lona lua, lona uiga ua tatau ona faamaea ia lau folasaga. Manuia tele le faafinauga, tuu atu loa le avanoa i le sui o le Taitai o le Itu Lagolago, Afioga ia Daniel, ia mo lau folasaga ma faailoa lou auvaa mo lenei afiafi ma le tatou faafinauga. Ma le agaga faaaloalo. I le Suafa manumalo o Iesu Keriso, Faa o le Ekalesia, ia ou te faatalofa atu ai i susuga i faafeagaiga ma faletua, aemaise ai lea afioga i Faamasino, ia ma le loaloa o potopoto mai. Ia, e iloa lava le motu o Lepa ua outou silafia o matou tagata. Ia o au nei o Tanielu Filifilia, ia o lou uso lea o Titi Perenise, ia ma le isi ou tama matua lea ia Ikenasio Ifopou. Ia, o le autu, po ua atoa ona faakerisianoina tupulaga talavou. O le matou tali, ua atoa. Ioe, ua atoa ona faakerisianoina tupulaga talavou. O le mau muamua, o le pulega a nuu ma faipule. Lea lava tatou te silafia ma o tatou iloa, so o se nuu lava i totonu o Samoa, e faamalosia lava ia pulega a nuu, ia, o aiga uma lava, e aua ne i o latou teena le finagalo o nuu. So o se nuu foi, ua tofu uma lava nuu o Samoa ma Falesa. E foliga mai la i i, ua matua saoasaoa tele ma le tulai mai o le agaga o le ola faakerisianoina o tupulaga talavou i nei onapo, ona o le tele o falesa i totonu o afioaga. Lea lava a tatou iloa, faamalosia auai o aiga ma tagatanuu e o i le lotu. A ua i ai foi isi o aiga o totonu o so o se nuu ma alaalafaga ua faasala ona o le lē o i le lotu, auā o le talalelei e malu ai le aganuu, e faapena foi le aganuu e mauaa ona o le talalelei. O Samoa le isi atunuu e ese mai i atunuu uma o le lalolagi. O mea la nei, o atunuu i fafo e i ai ia gang, se i tulou, po o vaega leaga i se isi tauga taugofie. A o Samoa, e leai ni ia ituaiga faiga faapea i totonu o le tatou atunuu. Aisea? Ua malosi le ola aoaoina e matua o fanau. Fai mai le upu a le Faataoto e 12 lona fuaiupu muamua, o le ua fiafia ina aoaoina, ua fiafia o ia i le poto, a o le inoino i le aoaiga, o le vale ia. O le Tusi Paia lava ia o lo o faamautuina mai ai le ola aoaoina o le tupulaga talavou mo le faakerisianoina o lona olaga. O le Tusi Paia foi o lo o tau mai ai le amataga ma le gataaga o le olaga o le tagata soifua. O la, na maliu Iesu ma toe tu, ua atoa ai i i ana galuega sa sau e faailoa mai ia te i tatou ina ia tatou nofo malamalama i le iuga o lenei lalolagi tatou te i ai. A tatou le taliaina la le finagalo o le Atua, lona uiga, e maumau i tatou. Aisea? Ia atoa le tatou ola faakerisianoina. Faafetai. Malo faafetai mo le folasaga a le Susuga i le Taitai. Ia see atu ia Meli, o le Taitai o le Itu Tetee mo lau folasaga i lenei afiafi. Faafeiloai atu, faatalofa atu ia outou afioga i Faamasino. Faatalofa atu foi i le fofoga o le polokalame, aemaise le autalavou mai Salimu ma Musumusu. Folau manuia ma lagi e mama. Viia le Atua ua tau lau o lenei faamoemoe. O matou o sui mai le autalavou a Taelefaga. O au o Meli Tulimasua, o le sui lona lua o Siufaga Valoaga, ma le tuagane ia Tanielu Masani. Ua matou sauni e matua teena le autu e ala i mau ua saunia. O lea ua manino le autu ua fesiligia ai tatou i lenei afiafi, po ua atoa ona faakerisianoina tupulaga o Samoa. Po ua atoa ona faakerisianoina tupulaga o Samoa. E mamafa le faataua a le autu i le vaega amata o le fesili, po ua atoa, o atoa, ua atoatoa, ae faapefea la pe a le o atoa? Molimau le perofeta o Mika, mataupu e 4 fuaiupu e 5 ma le 6, Faauta, o te auina atu ia te outou o Elia le perofeta, a o le i oo mai le aso o le Alii sili ma le matautia. Na te faaliliuina loto o matua i fanau, ma loto o fanau i matua. Ne i ou alu atu ma ou taia le nuu i le faafanoga. Afioga i Faamasino, o le faamaoniga lena o la matou tetee. O lea ua tali manino le Afioga Paia a le Atua, e leai, e le o atoa, ma e matua le faakerisianoina tupulaga ma fanau o Samoa. Manatu muamua, e molimau le olaga o aso faisoo i le va o matua ma fanau. O le va e tapu, e sa, leaga e paia ma mamalu. E le solia pe anaana i ai se isi. E tapu ma matua sa ona solia pe sopoia e se tama po o se teine. O le va e faaeteete i ai fanau, leaga e tuā, e ogaoga, e ogaoga ona patatua. E ogaoga ona patatua. A ua a nei? Ua leai, ua solo le falute, ua masofa le fa, ua manunu foi le toau o ufi, ma ua matua satia lava ma oia. E iloa faapefea? Ua le o toe pau se upu a matua, ua sapo ai i luga ma toe faafoi e le i pau i lalo, gutuoso ma taliupu. O isi fanau ua siita, ma ua tau lava le tā, toe tātā tetele i o latou matua, leai se poi e fāoolima i matua. Faatonu ma aoai matua e pei lava o a latou fanau. Ia ma lenei foi, ua matua atu lava isi matua i a latou fanau. Fanau gaupule ma faasili aupule. Ua le toe sao se upu a matua, ma ua tofafa i loimata ma leifua i loimata. Tupulaga. O se faailoga lea o le atoa ona faakerisianoina? Leai, na o le faalumaina o matua, ae tele ai upu ma tala i le talalelei a le Atua. Lona lua, o soligatulafono. Pe le o le mafuaaga lea o le toatele ma faatupulaia o fanau i le toese? Pe le o le pogai lea o le va o fanau ua aafia i soligatulafono ona o le le atoa ona faakerisianoina? Faataitaiga, tagofia o fualaau faasaina, gaoi, ava malosi, talepe fale, fasi tagata, faatalutaluasolo ma faatupu vevesi ma iu ai i le faasioto tagata. Ioe, o faailoilo uma na, o le, le, o le matua leai, leai lava o, se, o le soifuaga o Keriso i olaga o fanau ma tupulaga o Samoa. Faafetai. Malo faafetai, Taitai o le Itu Tetee mo lau folasaga. Ia, see atu ia le sui usufono lona lua, Liatiti mo lau folasaga mo lenei afiafi ma le tatou faafinau. Faafetai lava mo le avanoa. E mausali lava lo matou lagolagoina o la matou mafuaaga. Muamua, ua tele ma tele tupulaga talavou ua suia o latou olaga e ala i le Atua ma Lana feau ma Lana galuega. Faataitaiga, o aoao o lo o aotauina i totonu o le Kolisi Faifeau i Malua. Tasi lena matou mau pei ona i ai lenei vaitau, ona o le fia auauna i le Atua ma Lana galuega. Toatele talavou ua faamanuiaina i lenei avanoa. Lua, faatauaina le sao o tupulaga talavou i faiganuu. O se faiga ua masani ai lava lo tatou atunuu e ua vaaia suiga i lenei talutalu fou. Faamalosi o faigamalo faatemokolosi ua suia ua i ai tupulaga talavou i lenei vaitau i atinae o atunuu eseese uma lava o lenei lalolagi, aemaise lava i totonu o Samoa. Manatu mulimuli, o le lotoifale o le tasi lea mafuaaga o le suia o olaga o tupulaga talavou. Mai lava i le ola tuputupu ae o le talavou, e amata mai lava i totonu o lona aiga. O lona aiga lava o le faleaoga muamua lava lea a tatou o lo o aoaoina a tatou tu, aga ma aganuu. Ua vaavaaia ola toe fuataina o se faalapotopotoga ua faapitoa mo e toe mafaufau ma saili i le Alii, ina ia latou iloaina le mafanafana o le alofa o le Silisili Ese totonu o falepuipui. O falepuipui e le o se nofoaga leaga mo le tupulaga toe afua mai se taeao fou. Ua ofoina o latou soifua e auauna i le atunuu ona o latou soligatulafono. Ua faigofie le ola tautua a tupulaga i lenei vaitau ona ua tele a tatou ekalesia, faalapotopotoga ua auai ai ma faamalosia ai tupulaga talavou. Aua o le upu moni lava ia, e le o se mea faigofie lou ola tautua mo le Alii ma Lana galuega. Faafetai lava mo le avanoa. Malo faafetai. Ia, see atu ia i le sui usufono lona lua le Itu Tetee, Siufaga mo lau folasaga. Po ua atoa ona faakerisianoina tupulaga o Samoa? O lau tali, e leai. The answer is no. E, e faapefea ona fai mai ua atoa, a o le a le mea ua le tutumu ai falesa o lo e lolotu ai? Aisea ua le toe i ai ni mafutaga autalavou e faia e pei ona masani ai? Aisea ua malepelepe ai aiga ma fanau, uso ma tuagane? Ua le iloa e fanau matua, le iloa e le tuagane le tuafafine, po o le tuafafine foi i le tuagane. Mafua aisea? Ua leai se faakerisianoina, le lava le ola aoaoina. Fai mai foi o Samoa e faavae i le Atua. A o fea nei? Se faavae le mataitu, o le muimui o le faifeau pe a tele mea e fai. O le fananau mai o pepe ma toe faasioti se i tulou. O le nonofo faapouliuli e le i faapaiaina. O se faavae i le Atua, le fufusu i le taulaga, pei o le faalavelave na tulai mai le vaiaso talu ai. O le ala lena o la matou teena o lenei mataupu. Ae afai ua outou fai mai ua atoa le faakerisianoina, ae aisea la ua fai ai falepuipui, toomaga mo e puapuagatia, ma le Ofisa o Leoleo i totonu o Samoa? Fai mai le Isaia e 59 le fuaiupu e 2, O amio leaga ua fai lea ma pa pupuni i le va o outou ma le Atua. O au agasala uma ua alo ai fofoga o le Atua. O lona uiga, e le fiafia le Atua i le agasala. A o fea? Lele ua sasao faaafi le amio leaga ma le solitulafono. E tau mai ai i i, e le i taitai ona soo le lalolagi i le faakerisianoina. Samoa ma lau faafofogaaga, e matua tele lava se galuega e toe fia faia i tupulaga o Samoa i le ola faakerisiano. Ioe, o le ala lea e tatau ai ona fanau fouina ai i tatou i le vai ma le agaga e pei ona tautino ai le Alii Faaola ia Nikotemo, o lo o i le Ioane 3 le fuaiupu e 25, E moni, e moni, ou te fai atu ia te oe, afai e le toe fanau oe i le vai ma le agaga, e le mafai lava ona e sao i le Malo o le Atua. 3. Aiatatau. O le uiga o le aiatatau, e mafai ona ou faapea atu, o le aiatatau o se avanoa po o le mafai e tatau ai ona faatino manaoga tatau ma talafeagai mo le soifua manuia o le tagata e aunoa ma le aafia ai o isi. Peitai ua ofi mai pei ua faaaogasese e le tatou atunuu i luga o lona uiga lea e pepese ai nei le toatele, o le aiatatau o le faiga saoloto. E manatu, o i tonu lava lea ua fai ma lape e avea ma faafitauli. Ua sao le aiatatau i le ulu se i tulou, o le upu tuusao aua o mea ua tutupu. Ae otegia atu ma faatonu, ae tago i le telefoni vili leoleo. Ua lipoti i ai matua ua sauaina i latou. Tupulaga, e le tau faafuluina fulu o se gaula. E le tau laeia le maa o Sofia. O lo ta aganuu e avea, e ava ma faaaloalo i matua pei ona poloaiina ai tatou e le Afioga a le Atua. O lo o faapea mai ai le Faataoto e 4, fuaiupu e 1 e oo i le 5, Ia faalogo le fanau i le aoao atu a le tama, ua ae mai outou taliga ina ia faatamaiina outou. Ioe, o le faakerisianoina e amata i lou aiga. Faafetai. Malo faafetai i le sui usufono lona lua le autalavou o le EFKS Taelefaga, ia mo le folasaga matagofie. Ia see atu ia le sui usufono mulimuli, autalavou Salimu, ia mo lau folasaga, Elio Ikenasio. Tele lava ni itu taua e tatau ona tatou autilotilo i ai e saga faamautuina ai pea lo matou lagolagoina o le autu, po ua atoatoa ona faakerisianoina tupulaga talavou. O le tali, ioe. A e agasala nei, ave oe i le falepuipui. Te alu atu ma lou faalupega o oe o le pagota, te foi mai, ua e sau ma le faalupega tele, o oe ua e ola toefuataina mai le falepuipui i, i o i Tanumalala. Tele o polokalame ia e faasau i le TV a le, a le Toese, e le o taua o se faafiafiaga pagota, a o le a? Ola toefuataina. O i lea tatou te iloa ai, Ioe, ua atoatoa ona faakerisianoina tupulaga talavou. Tele lava ni mau e faamautuina ai pea lo matou lagolago. Afai o lea e te tali upu i ou matua, mafua mai le main. O fea mea le main o le tagata? O i. Mafuaaga lena e ala ona e tali upu i lou matua. A otegia atu ae e faalii, mafua mai uma i le main o le tagata, lona faiai. Mea lena e ala ona le usitai mo le tamaitiiti. A o le tamaitiiti lelei lava ia, faalogo lelei lava ia i ona matua, na te maua foi se aoaoga lelei mo ia ma taua i le lumanai. Soifua ma ia manuia le afiafi. Ia, se mese patipati. Ia. Tagofi a tamaiti i le mei, ia, e sau lava le mea anoa. Ia, se atu ia le sui mulimuli, au talavou a le Taelefaga, ia, mo lau folasaga. Ma ou te tulai atu e lagolagoina le talitonuga a la matou team, e le i atoa ona faakerisianoina tupulaga o Samoa. E i ai le mau po o le talitonuga a la tatou atunuu, e faavae i le Atua Samoa. O lau fesili, lau fesili muamua, tupulaga, o a tausaga e aafia i le vaega lea tupulaga? O lau tali atu, e leai ni tausaga maoti ua faamaumauina i tusitusiga, aua e eseese talitonuga a atunuu ma latou aganuu. Mai aiaiga a le tupulaga a le Malo o Samoa 2011, o tupulaga e i le va lea o le 18 i le 35 tausaga. O lau fesili lona lua, e i ai se isi o outou e silafia le level po o le tulaga faalenumera ua i ai le faakerisiano i totonu o Samoa? A o le a foi le mea e tau o le faakerisiano? O se faapupula atu lea e uiga i le itu e faapea, mai faamaumauga o le Ofisa o Numera Faamaumauina o le Malo o Samoa 2001, o tagatanuu o Samoa ua vaevaeina lea i Ekalesia taitasi. E faapea, o le EFKS e 34.7%. Ekalesia Katoliko, 19.7%. O le Metotisi, 15%. O le Mamona po o le LDS, e 12.7%. O le 17.9% lea e totoe, ua vaevaeina lea i Ekalesia taitasi ia o le Assembly of God, Aso Fitu, Molimau o Ieova. Oka oka e, ua 100% le loloto o tagata o Samoa. Ae aisea ea e faatumulaia ai pea le tatou toese i tupulaga talavou i alii ma tamaitai? Aisea ea e lipoti mai ai le ola maimau o le tupulaga talavou e mafua mai i le taumafaina o le ava malosi, maliu se tinā ona o le va faaleulugalii? Aisea ea? O le fesili la, o fea le atoatoa o le faakerisiano o tupulaga o Samoa? O lea matou te tetee ai i le mau a le Itu Lagolago, fai mai ua atoa ona faakerisianoina tupulaga o Samoa. I ni faamatalaga mai le vaega faamaumauina o le Ofisa o Leoleo 2017, i ni lipoti na lipotia ai e faapea, e 32 ni tupulaga talavou sa tulai i le faamasinoga mo le faaleagaina lea o meatotino, 27 sa molia i le faaoolima i le isi tagata, ma le toalua sa molia i moliaga tau taavale. O le isi toalua, o le faaaogaina lea o fualaau faasaina, ma le toatasi, o le faia lea o ni uiga mataga. Faamaumauga mai le Samoa Observer, tusiga aso 1 o Tesema 2017, o le lona lua o solitulafono ua maualuga i tupulaga o Samoa, ua mafua mai lea i vevesiga po o misa. I se saunoaga a Fepuleai Amibarosa Roma, afioga Faamasino o Tupulaga Talavou i lea taimi, sa ia vaaia se siitiaga fuainumera o le solitulafono o tupulaga o Samoa, e 90% o alii ma le 10% o tamaitai. O le fesili la, o fea o i ai le atoatoa o le faakerisiano? Se i tatou toe silasila i nisi o Afioga Paia e lagolagoina ai la matou mau. Esoto mataupu e 20, fuaiupu e 13 e faapea, aua e te fasioti tagata, fuaiupu e 15, aua e te gaoi. A lea e molimau i lipoti mai alii mamalu o le Malo ma le saunoaga a le Taitai ia Fuiava i Lili Ikon Kaio. Ma le faamasino ia Amibarosa le tulaga o i ai le faatupulaia o le solitulafono i tupulaga o Samoa. E faaiu atu ai se manatu e faapea, Esoto mataupu e 20, fuaiupu e 4, aua e te fai mo oe se tupua ua ta. A lea, a lea, tele o tatou ua atua i telefoni. E fiu nai matua e tauvalaau atu, ae leai se ago mai e valaau atu i feau. A savali, ua savali i le telefoni. A moe, ua moe i le telefoni. A faigaluega, faigaluega i le telefoni. E uma ifo, na o le pau lava le mafaufau, na o le telefoni. Ua oo i totonu o fale, ua oo i totonu o malumalusa, ua fai ai nei uiga sese. Ta le 3, ta le 4, fai lava TikTok, Messenger, Facebook. Pei o le itu la lea, ou te fesili atu ai, o fea o i ai le atoatoa o le faakerisiano? Faafetai mo le avanoa. Ia, se aemaise patipati o lea ua maea sui mulimuli. Ia, a le autalavou ua tailifaga. Atonu o le tasi lenei o le Komesina o Leoleo i le lumanai, ia e taua ai foi le tatou polokalame i le sailiili, ia aemaise o tulaga i Tulafono. Ia, see atu ia le Taitai ia Salimu, ia aumaia la outou aotelega ma faamaea mai la outou folasaga. Ia, ae le i avatua se aotelega o matou manatu, ia ou te fia piipii le mau atu ai i finagalo foi o uso ma tuafafine faapea sauaina o fanau o matua. Ui sauaina o fanau o matua. Tupulaga talavou, a faapea o le mea lena lea e fai nei e tatou o le sauaina o matua, leai, lea e faamanino mai lava le Tusi Paia, ia e ava i lou tama ma lou tina. O le ola faakerisiano o le tagata, e mafua mai i le Tusi Paia, e le mafua mai i ni mea faalelalolagi. A faapea la e te inupia oe, ia, o oe lava na ia. A o le ola faakerisianoina o le tupulaga talavou, e mai le Tusi Paia. Ua uma ona faataatia le alafua o le ola o le tagata o lo o taua mai i le Tusi Paia. A faapea foi la o tatou nei e le o i ni lotu, ia aua le toe, ia aua le toe o fua i ni lotu. A, ia pe tuu i lalo le falesa se i tulou pe a faapea ua le toe o i ni lotu. A avea nei tatou ma tupulaga talavou faakerisianoina, ese ma le manaia. Ne fai mai le Timoteo e 2, fuaiupu e 36, o tusi, pau, o tusi paia uma lava e mai le agaga o le Atua ia, e aoga foi e aoao ai, e aoai ai, e faatonu ai, e faapoto ai foi i le amiotonu. O, o lou ola lava faakerisiano, o totonu lava o le Tusi Paia e te maua mai ai. Le aoga foi lea lea e fai ai mo Bible studies, aoga Aso Sa, aufaipese, faifeau, o le, le aoga o nai faifeau o lo o atu e talai le talalelei, ia ma ou matua, o lou faiaoga muamua lava lea e aoaoina mai ai lou ola faakerisiano. O le lasi o matou manatu ma lagona, matou te lagolagoina ai le autu faapea, tamaikala faa-Samoa na fai mai ua alu atu ia Malietoa, taunuu atu Malietoa ua uma ona tufa ia ao ma iu o Agafanua. Ia ae faapea mai le malelega a Nafanua ia Malietoa, Malietoa, talofa e, ua e sau ua e tautuaupega mai, ae saili i le lagi se ao o lou Malo. Saili i le lagi se ao o lou Malo. A lea na iu ana taunuu le malelega a Nafanua ia Malietoa. I le tausaga e 1930 sa sulugia ai Samoa i le malamalama o le Talalelei. Lea la ua ao ai nei Samoa i le Talalelei, ona ua tatou talia Keriso e avea ma avea ma o tatou taitai o tatou olaga. O Samoa e faavae i le Atua. Aisea la tatou te tetee ai? A o lea ua uma ona tuutamaga e tuaa le faavae o Samoa, o le Atua. Lona uiga la Samoa, a atoatoa le ola faakerisiano o tatou tupulaga, ua matua matagofie foi lena i le silafaga a le Atua. Ia manuia tele lenei afiafi ona o Iesu. Amene. Ia, aemaise patipati o lea ua faamaea mai le taumafaiga a le autalavou le EFKS Salimu. Ia, see atu ia Taelefaga mo le aotelega a la outou taitai. E ese lava le isi o falesa o ae le o i ai ni tagata o le lotu. E gaogao lava i le tele o Aso Sa, na o le faifeau ma si toafa pe toaono. E mafua ona faia le ola toefuataina ona o le le atoa ona faakerisianoina o tupulaga o lo o faapena ona i le toese. E tumau pea la matou teena o lenei autu e faapea atu ai, e le i atoa ona faakerisianoina tupulaga o Samoa. Tali manino e pei ona folasia atu i mau e faamaonia ai le ola le faakerisianoina o tupulaga o Samoa. Tupulaga talavou, ia ola ia Keriso. Ia ola ia Keriso. O le tamoto lena. Ia atagia Keriso i o tatou olaga o aso fai soo. Ia tā ola mata'u ma ava i le Atua. E le po ai pea se nuu. E toe totogo malama ma tafa ata o taulelei. E toe fuata'i ai lo tā ola ia mautū ma mausalī lona faavae i le Atua. Afai ua sasi nei, ia lelei a taeao. O ananafi e fau ai nei. O nei e poupou ai taeao. O le taeao nei matagiu feanai ma le ata, faleū ma utuagiagi, malaeola ma nafoaga, o taeao sili na. O taeao o le malamalama, ua suluia ai o tatou atunuu. O taeao o le ola, o taeao o le manuia. A fa oe, i le taeao o le faaolataga, na saunia e Keriso i luga o le satauro ma toe tu manumalo mai le oti ma le tuugamau, e le i lava ea lena. E fai ma atoaga o lo tā ola faakerisiano ma le ola faapaiaina o tupulaga o Samoa. Tupulaga talavou. E atoatoa lo tatou ola faakerisiano pe a tatou foi i le Atua ma le salamo ma le faamaoni. Foi nei loa i le Atua. Ia, o ia o le atoaga o le ola. Faafetai. Ia, aemaise patipati mo le taumafaiga a Taelefaga, lea ua faamaea mai le latou taumafaiga o lenei afiafi. Malo faafetai autalavou, malo le suesue, Malo foi le tapena ia e tusa o le tatou faafinauga o lenei afiafi. Faafetai i susuga i faafeagaiga ma faletua foi le nofo a autalavou ia mo le tapenaga matagofie. O lea o le a see atu i le laulau a Faamasino, ia aumaia so outou finagalo ia i nisi foi o itu e toe faaleleia, tapena atu ai o Salimu ia po o Taelefaga foi po o ai e sao i le isi laasaga, ia aua le tatou faafinauga. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai i lau susuga i le Fofoga o le Polokalame, faafetai mo tatou autalavou, finauina o le tatou tala i lenei vaega o le afiafi ma le tatou faafinauga. Malo lava mo tapenaga, malo suesue, malo tapena. Tai sauni e manatu lea ua faafofoga foi le tatou atunuu i le sao i lenei mataupu taua po ua atoa ona faakerisianoina tupulaga o Samoa. Amata mai se fesoasoani i nai metotia foi lele e tau faataoto ai le suesuega pe a faapea e tau faafaigata le ulutala. Manaia le tusi o nai fesili foi lele e lui ai le ulutala, e mafai ona tatala manatu. Manaia le itu tetee le latou vaega lea na latou faataotoa le upu atoa e fua i ai le finauga. A o se vaega foi faapena ou te lagona e fesoasoani i le itu lagolago. O nai fesili foi lele e lui ai i faataitaiga o lau tala e fesili i le ulutala pe faafefea ona fua le ola faakerisiano o le tupulaga talavou, pe faafefea ona fua, pe fua i faatinoga, pe fua i le ola, i le gata i le aiga, o le nuu ma vaega uma faapena. O nai vaega foi ia e lui ai le ulutala ina ia mafai ona matala ia mafaufauga ma lagona, ia ona faasoa lea aua le tapenaga o le ulutala. Manaia le manatu lea na aumai i le itu tetee o le faavasegaina o le tausaga e tau tupulaga talavou ai, tau talavou ai ia le ia le a foi, ia le tagata. Tausaga ia na aumai, manaia pe ana aumai ma le tausaga faale-Ekalesia. Po o le a le tausaga e tau ai le tupulaga talavou i le EFKS. Nai vaega faapena e atonu foi e fesoasoani i le tatou faafinauga. Ae o le vaai lava ia ou te lagona ona ua i sou manatu ua tau faigata le autu ona ua pei ua tulituli aupu lava le faakerisianoina. Ia o se mea e faigata. E i ai taimi i lou manatu e le mafai ona avea le toaga i le lotu, po o toe faitau le Tusi Paia foi lele e fuatia ai le kerisiano. Ua i ai le tagata faapena e toaga i le lotu ae oo i le aso o le vaiaso sau augata i le tama ma le tiga, alu fai vesiga ma vaega faapena. Ae tau eseesega, pei ona ua tulituli aupu lava le faakerisianoina, ia ae tele nai vaega taua e mafai ona tata'i ai ina ia oa le faasoa ma maua le manatu e finau ai le tatou autu. O le vaega lea o le fesiligia o le faakerisianoina, ia e pei ua lautele foi lele le finau, ia ua oo i malumalu ma vaega uma faapena. Ia ae manaia pe ana foi lele tilotilo i le lio o le aiga, tilotilo i le lio o le aiga, tilotilo i le lio o le nuu, ia aua e faataitaiga o tatou, tatou nuu, o tatou aiga, ia ma le lio o le Ekalesia, pe faapei o i ai. Na ona tau mai lava e lagolago, tau mai le lagona, ia aumai loa lea ma mea e o e lagolago ai. Faataitai o le itu lagolago, ia tou te o ia aumai fai ni tou suesuega e aumai ia ni faamaumauga o i ai, aumai e matuai finau ai le autu ua atoa le faakerisianoina o tupulaga talavou. Aua e tele lava mea la e i ai i le galuega faatupulaga talavou, mea lelei o lo o i ai i le Malo, o lo o i ai i le Ekalesia. Tupulaga talavou, ou te lagona e tele le au talavou la e mau galuega i galuega a le Malo, vaega faapena, le itu lelei mo le finau o le itu lagolago. Ia aua e atagia le lelei o le galuega, ia ua tatau ona mautu le soifua faakerisiano. Le gata i lea, ana fesili, manaia le aumaiga o le Kolisi i Malua lea na aumai e lagolago. Ae manaia foi ana o e sue po o le a ituaiga tausaga la e i ai le Kolisi o Malua, e iloa ai le tele o le taua mo le faakerisianoina, ia e iloa le naunau e alu i le Kolisi o Malua. Ma le isi vaega, ia ou te lagona e E i ai le eseesega foi lele o le taumafai e faauiina le ulutala ona lauga mai lea foi lele e fai se aoaoga. Ia ona alu ese ai loa le uiga o le finauga lea e fai, pe sao pe sese, nai vaega faapena. A o nai fesoasoani na mo le tatou faafinauga i lenei afiafi. A o le agaga lava ia faafetai, ia faafetai mo manatu ma lagona ia ua faaleoina i lenei afiafi e ala i le tatou ulutala. Faafetai mo i latou sa lagolago ma le galuega tele sa tapena, ia ua tino mai ai le tatou faamoemoe ma le tatou ulutala. Se manatu lea, ia manuia le see atu i le isi vaega o le tatou faafinauga. Salefaga, faafetai lava mo mau e lagolagoina ai la outou finauga i lenei afiafi. Faafetai ua tau mai ai le maeaea ma le faatauaina foi o le ulutala e pei ona tuuina atu. Ae taelefaga lava, faamolemole le faaleoga o a tatou upu. E put off lava le uiga o le... Lea o le a avatu pea lau faataitaiga, o le aiatatau, e le se aiatatau. Speaker 1, aiatatau, faatoa toe sao mai lava lau tauga mai o le ai, ai, e le mamafa, aiatatau mulimuli. O le, correct me if I'm wrong, speaker number 3, supposed to be o le toese, o le falepuipui. Ae fai mai le faaleoga, o le a le tatou manatu i le toese, meaning minus, aveese. Leai, o le mafuaaga, ona foi e le o pe a faapea e le o oe na tusia, ae o la ua e faitaua, ae leaga la, e le tulitulia le tagata lea na tusia ma tapenaina, e tuli oe e le presenter, lea na e kilivaina atu le feau. Ia, mea na e ese le taua o lota pisapisa atu pea, matuai faitau malamalama i lau ulutala. Faapea au e te faiaoga numera ua fai mai o le toese, o le minus, ae le pei e foliga mai o le toese o le tatau o le falepuipui. Ia Salimu, faafetai tele lava. Ua outou omai lava ma aumai si tama lea na lauga numera 3 o la e fai ana feau. Faafetai lava numera 3 i le lelei o se tapenaga. Ia a o le mea sili ia uma ae lenei afiafi, ia ua maua sou sao, ua maua se mea taua mai nei mataupu na talanoaina nei i le afiafi. Ia ae faamalo lava ma ia faakerisianoina ai le speaker number 3 i le lei manuia lava le sauni atu mo le isi a tatou round i autalavou uma e lua. Faafetai. Faamalo Salimu ma Taelefaga, malo lava mo tapenaga i lenei afiafi. Ia lea foi ua faalogologo foi ia afioga i Faamasino nei aemaise foi o le tatou atunuu o lo o maimoa ma matamata mai i lenei afiafi. Ia, e le auese i finagalo ia ma fesoasoaniga a Faamasino uma na tuuina atu. Ou te iloaina o le a ou amata atu faapea, it's a debate, not a speech competition. E le eseesega o le e le eseesega o vaega na e lua a pei lava ona avatu foi i isi a tatou faafinauga sa fai muamua, se mafai foi lea e aua le faitau, aua le faitau mai i lalo, a pepea lelei, a o le mea lava lena lea e taua ai lava le sa tapena lelei. A avatu loa le topic, fai loa lau research ma put together ou manatu o le a e sau e aumai. A, i le tulaga e pei ona saunoa atu Mulipola ia Salimu, ia, i le speaker lona tolu, to me, it seems like e le i come together Salimu e brainstorm o a tuufaatasi o latou manatu. A, te masalo lea na tiai e le toalua lea si tama lea e alu a ia e fai lana ia research pule lava ia po o ana manatu. O faafinauga lava ia e taua lava le tou galulue faatasi a aoao mai outou manatu, tou mai lea tuufaatasi ma ma structure ai loa i ina le tou argument e aumai a. Le pei ona fai atu it's a debate not a speech. La e tou te omai e argue ia facts of the topic instead o le omai e aumai se lauga ia po o se aoaoga pei foi ona taua, although there is a chance and opportunity there e aumai ai le aoaoga mo tagata ia e maimoa atu ma matamata atu. A o le isi vaega pei foi ona ou taumafai muamua atu lava, tulaga foi lea le eye contact. I appreciate le speaker lona tolu a Taelefaga, la e fai lava ma tilotilo faapea leaga la e engage lava lana opponent. A o le mea la e tupu, ia ou te tilotilo atu i le ia Salimu, o lenei lava e faapea i lalo. A lea e manaia lava le tulaga pei ona fai atu, it leaves also a lasting impression. Le iloa pe manatua a oe, la matou manatua pea oe pe a uma le tatou taaloga lenei pe a faapea e te tilotilo mai lava ma taumafai engage ia le audience a. Ae o tulaga na a faapea tatou te sao le quarter final, ona o vaega na e fautuaina lava ina ia outou tilotilo i ai, e faalelei ai le tou tapenaga mo le sao atu i le isi vaega. Ia ae malo lava mo outou tapenaga i lenei afiafi. Faafetai. Ia se aumai se patipati mo le fesoasoani na tuuina mai e Faamasino. Ia, e taua, faafetai i le laulau Faamasino, e le faigofie la outou pitolaau. Se galuega fita aua le faamasinoina o lenei faamoemoe. Ia, manatu foi o lea ua faafofoga tupulaga talavou, o ai lava e saofaga i le isi laasaga, ia, a ua maua nai fesoasoani e toe matimati ai lo outou taumafai. Faafetai tele, ia, mo fautuaga ma timaiga. O le taunuuga e pei ona i ai le faafinauga o lenei afiafi, autalavou le itu lagolago le EFKS i Salimu togi na mafai ona latou maua 330, 3, 3, 0. O le itu tetee o le autalavou o le EFKS i Taelefaga, togi na latou maua 437, 4, 3, 7. Ia, pei lava ona malie le taumafaiga o le tatou faafinauga, ia, e le o le taunuuga lea, e le o le mutaaga lea, ae ia aoao mai le aso ma lenei faamoemoe, ia, i le agaiga i le lumanai. O le a foi le tulaga ua i ai, o le mea sili ma taua, faafofoga le tupulaga talavou i lo outou sao, aemaise o outou manatu, ia atonu o se feau taua e le gata i tupulaga talavou, ia faapea foi i le faafofogaaga a le atunuu, aemaise o lea tatou te talanoa i mataupu ia e fitoitonu i tupulaga talavou o lo o i ai i lenei vaitau. Toe momoli le agaga faafetai tele i susuga i faafeagaiga, faletua, aemaise o autalavou lautogia o lenei afiafi e tusa o le faafinauga. Faafetai le laulau a Faamasino mo le galuega fita, faafetai foi i le fita faafofoga a lo tatou atunuu. A o le a maimoa ma faafofoga lo tatou atunuu i lena vaiaso, ia i autalavou filifilia o le a see atu ma saofaga i le tatou quarter finals e le gata i le Pulega a Fagaloa, ae faapea foi i le toafa filifilia a le Pulega a Aleipata. Mo lenei afiafi, toe momoli le agaga faafetai tele i a tatou paaga e pei ona i ai le SAB, Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, faapea foi le Samoana Rental. E gata i lea o le fesoasoani, Matagaluega o le Soifua Maloloina e pei o le faatauaina o le suasusu o le tina, faapea foi le Grace Hair Salon. Faafetai tele i la outou lagolago, mafai ona faataunuuina lenei faamoemoe. Tatou toe feiloai i na aso Sa muamua mo le taimi nei, tofa soifua. Eternal. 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 Sometimes I feel that my luck's run out. When things don't go to plan, I kinda lose my mind. Girl, you can be my new thing. Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy. Yeah, yeah. I heard it's your birthday. Grab a drink if you're thirsty. I can see that you need an OG. Fiona, 5 kalama masima e faataga tagata le aso, tasi sipuni ti. Ae 7.6 kalama masima e faaaoga e le tagata Samoa i le aso, matua ova. O le tauala taumafa masima e ona maua ai o le toto maualuga. Meaai foi na e te ai ai, e tele le masima. Faaitiitia nei loa le taumafa i le masima. I vaitau o afa e aafia ai Samoa i lologa, e mafai ona foia faafitauli ono tulai mai pe a tatou utagia.